Halo guys, selamat siang. Ini ada motor lewat, biar lewat dulu berisik. Ini rencananya itu motor yang di depan itu mau dipasang ini ya guys tuh. Klakson Denso yang original ya guys. Yang biasa dipakai di Avanza. Nah, ini bukan ceritanya ini langsung pasang. Ini customernya minta diajarin langsung cara pasang sambil belajar ya guys. Oke, kita ajarin aja langsung. Nggak kelihatan guys, ke bawah ini. Kita ajarin langsung cara pasang di motornya supaya dia bisa tahu cara kerjanya atau cara pasang klakson di motor. Oke, kita ajarin. Dua isinya. Duh. Oke guys, ini dia. Kita ajarin. Nggak apa-apa, satu. Boleh hiji sauraha. Ini hiji awan jeung urang. Isinya dua. Gas stereo tuh, Mang. Tapi bisa pakai ori. Hah? Hiji pakai ori stereo. Oke guys, pertama-tama kita ambil setrum yang dari kontak juga bisa ya guys. Ini yang warna merah. Nah, ini disambung kabel ke sini juga boleh. Tapi ini udah dirapiin belum? Ini dibungkusin solasi dulu. Pertama-tama kita ambil strum dari sini ya. Ini hiji awan nih beli deh. Kamu atuh. Nah, itu dirapiin gitu dulu. Dirapiin dulu. Aku teuing mobil kontak. Motor mobil mah. Nah, harus rapi, harus tertutup biar rapi. Pakai gunting juga boleh. Tuh gunting ada. Kalau susah. Terbuka gering oh. Bunda gering. Nyeri ya, nyeri kene. Karek buka itu sabrap kali ya. Seminggu saya tutup. Nah, ini cabang dua kan. Nah, ini kan nanti ke sini satu lagi. Yang satu lagi dapat masa. Atau coba mau dites dulu. So, mana klakson satu lagi. Ini kan ke sini jadi asli. Nah, ke sini satu, ini ke sini satu. Tadi masih ada kan itunya? Ininya? Ada Dua kan? Iya, ini buat yang kemasan. coba ini buka ujungnya. Buka dulu buat ngetes dulu. Buat ngetes jalurnya. Nah, klakson mah ada gampang sih sebenarnya mah. Wah, kayak tanda tanganan segala. Klakson saya tanda tanganan. Nembogana ya. Di tanda tangan. Oh, lolos berarti. Lolos tanda tangan lolos. Harus kayak gitu malah. Kalau nggak lolos berarti nggak ada tanda tangan. Wah, nggak lolos ini asli. Ini kan aslinya cuma gini dan tuh. Loh, mana ini cuma ngegabung gini. Ini kalau ditempelin ke sini kabel hitam boleh, ke sini boleh. Aslinya kan ini kemasa kan gini kan. Coba dikontak, dites bisa nggak? Dikontak dikit, dipijit bisa nggak? Nyala nggak? Nyala? Pijit lagi? Ada pancang dikit? Ya, harus ditempelin, suaranya masih pecah. Tapi jalurnya kan betul gitu. Nah, sekarang tugasnya situ naruh ini di sini tapi rapi gitu. Nah, itu tugasnya sekarang. Ya tuh. Nah, oke guys, kalau untuk jalur itu sama ya guys. Kalau untuk pasang klakson itu sebenarnya jalurnya sama aja di motor mana-mana aja. Cuman emang ada perbedaan ya untuk Yamaha sama Honda itu. Kebetulan ini motornya Yamaha. Kalau Yamaha ini kan ada klakson orinya, bekasnya ada kabelnya ada dua. Nah, ini ditempelin aja ke sini. Nah, ini yang bekas klakson lama di motornya ini tadi dilepas, tempelin aja ke sini ke relay ini ya, yang dua. Gitu aja supaya gampang sih. Ini akinya di mana? Nah, kalau yang ini tadi, yang di sini, ini yang dari sini tadi, yang dari kontak ini tuh. Nah, ini kontak. Nah, di sini kan? Nah, ini kan? Itu kontak depan yang kabel merah, ini ke sini. Terus kalau yang ini terusannya ini yang ke klakson ini, guys tuh, yang tembus dua tuh. Nah, ini ke klakson satu-satu, yang satu-satu lagi nanti nempel besi boleh atau nempel negatif. Ikut kabel sini juga bisa sih, bebas sih di mana aja. Ya nanti saya tunjukin lagi deh.
Aduh, nah ya diteruskan guys. Sekarang tugasnya ini ditempel yang rapi ya guys. Klaksonnya ditempel yang rapi. Nanti kita coba lagi. Pasang kok coba-coba guys. Kita balik lagi seperti ini guys. Oke, nah ini begini guys. Ini harus ada di ini ya tuh. Ini kan nempel tanah, ini kan nempel tanah di tengah-tengah. Dan untuk selanjutnya ini guys. Guys, nah. Waduh. Ini guys. Nah, itu bisa ada caranya. Ini guys. Nah, ini udah langsung lepas guys. Nah. Soalnya saya juga pakai tangan doang nggak kuat guys. Caranya udah saya kasih tahu di YouTube. Oke guys, itu tadi cara buka murnya aja guys. Dia belum tahu caranya, jadi tadi barusan lihat channel dulu, baru udah nggak sesuai, harus sesuai seperti yang di channel. Ya udahlah, sebisa-bisa situ lah. Nanti kepala udah itu klakson satu lagi dah. Akhirnya bisa juga. Barusan cara buka mur dicari-cari dulu guys di channel. Akhirnya bisa. Oke, caranya seperti itu tadi. Kalau untuk klakson yang baru gitu emang ini ya guys. Nah, untuk klakson yang baru kayak gini, ini kan gagangnya ada 2. Jadi dipakainya cuma 1. Kalau 2 biasanya berpengaruh di suara. Beda dengan mobil ya mas, ampernya gede soalnya. Beda lagi. Jadi ini dibuka dulu murnya. Nah, cara bukanya itu barusan dia udah tahu di YouTube. Jadi rada-rada kebekem atau apa ya, ketahan gitu. Itu dia akhirnya udah tahu caranya dari YouTube juga. Tuh teman lo lewat tuh. Ngeok. Oke, itu lagi diatur dulu supaya dipasang di sana agak rapi begitu. Dia suaranya berpengaruh ntar kalau nggak dilepas satu. Yang pasang kabel mas semuanya. Ya intinya itu ditaruh di situ rapi gitu. Sekarang tugasnya itu. Filmnya udah laku yang merah. Yang merah? Enggak tuh, itu kan saya pakai. Saya pakai dong. Saya dijual. Ya, tapi dicek dulu pakai mana sih tadi kepala? Kepala ini mana? Cek dulu ini mentok nggak gitu. Nah ini dicek dulu. Ini coba tuh pasang. Mentok nggak? Apa? Sangat tinggi. Enggak, maksudnya nah itu dites dulu mentok nggak klaksonnya. Enggak? Kalau enggak ya udah berarti terusin. Nggak perlu pengecekan. Tapi ini udah rapi gitu. Ini kan perlu repeat. Diginiin, di repeat gitu. Ini dudukan repeat nih. Ini hasilnya ada masukin ke situ. Hasilnya sih hanya dudukan keras. Ya hasilnya sih buat dudukan repeat. Intinya ini di repeat tuh biar rapi. Masa Iya. sini kayak atau kemana kan? Repeatnya nih ada. Nih. Nah kalau gitu ntar dia bagusnya mah jangan di situ sih, di area situ di repeat. Jangan ikut yang goyang. Di situ kejedok lampu atau ntar kejedok lampu depan. Awas tuh lampu di situ naruh jatuh. Di sini aja. Di itu tuh. Nah di situ pakai repeat. Nah gitu. Oh iya betul, yang ini udah betul. Oh iya, yang penting nggak nempel bodi lain. Supaya nggak goyang-goyang aja. Nanti dikesiniin ya. Nomor HP-nya. Coba. Ya silakan.
Akhirnya nyala juga guys. Nah sekarang dipasang itunya. Jadi kalau udah dipasang di dalam nggak kelihatan ya guys klaksonnya. Jadi ya udah terlihat seperti aslinya lagi, rapi begitu. Misalnya posisi klaksonnya ada di dalam. Nah jadinya kalau mau pasang sendiri ya akhirnya bisa juga ya guys sambil belajar. Jadi kalau mau belajar ya saya ajarin ya sebisa saya, kita ajarin sebisa kita, semampu kita kan. Tapi kalau untuk pasang klakson sebenarnya gampang sih, nggak susah. Mau yang stereo, mau yang mono atau tunggal itu, yang tunggal kalau yang original biasanya nggak perlu pakai relay. Seandainya pakai relay juga bisa lebih bagus lagi sebenarnya. Nah lampunya yang jauh dekatnya nyala, teh nyala, sen nyala kanan, itu kanan kebalik nggak? Nah itu kiri, ya udah. Akhirnya selesai guys. Nanti dulu coba dong. Kita coba sekali lagi guys. Ini edisi pasang sendiri. Diajarin 1 2 3. Mantap. Oke guys, jadi sekali lagi ya. 1 2 3. Kencang wih. Oke guys, itu tadi edisi pasang klakson Denso original atau Denso yang biasa dipakai di Avanza. Berhasil oleh customer sendiri. Cara pasang klakson di Yamaha Vino. Ini Vino ya guys. Tuh. Vino. Oke. Sekian dan terima kasih. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Untuk yang customer minta diajarin juga kita ajarin ntar. Oke, tetap di Sinar Otomotif. Sekian dan terima kasih. Dah. Dah.